Mō te hunga e āta mōhio nei ki ngā āhuatanga hiki maitai i roto i ngā whare ora, ka mōhio me whakarite anō i tō mauri me te mea nei e āhua pukuriri nei koe ki tērā momo maitai, kia puta anō mai tētehi momo ngao e āhei ai koe ki te hiki i taua maitai. Ko kore e āhei ki te whakawhiti i tērā momo ngao, i ērā momo mātāpono ki te hiki anō i ngā toka i roto i te ao morā ōwhai. He rerekē te tūhonotanga o te tinana, tērā i te pupuru, i te kakau o te maitai, tērā ki te āta pupuri i te tinana o te toka anō hoki. Nā reira, me āta whakarite anō i tō wairua, i tō mauri, kia hāngai anō ōna mātāpono ki te tika ki te pono. Ki te kore, ana, ka āta rangona i tētahi momo tuki, mēnā rānei ki tō māhunga, mēnā rānei ki tō pokohiwi, ki ō poho, ā, ka raru anō te tinana mēnā kāre i te āta tau te wairua.